Gitarka na plaży! Dawaj, Jake! Nieźle wymiatasz na gitarze. Aj, ta muza mnie rusza, rusza, rusza! Dzięki, kamraci! Łatwo jest grać dobrą muzykę, kiedy ma się super gitarę! Co za obłędny hałas! Nie mogę spać! Panie Swądek! Co jest, kapitanie? Nie mogę spać! To przez ten potworny hałas z pirackiej wyspy. To Jake i jego piracka banda robią ten łoskot. Na jakiejś okropnej, brzęczącej desce. Zaraz położę temu kres. Panie Swądek, skieruj ster na piracką wyspę! Ajaj, kapitanie! Czachuś chce jeszcze! Dzięki! A teraz zagram specjalną piosenkę z dedykacją dla moich przyjaciół. Ten kawałek ma tytuł Jocho naprzód! Jocho naprzód! Hej, moja gitara zniknęła! Hak ją zabrał! Pożegnajcie się z tym przeklętym brzęczydłem, łachudry! O, kogo sanki! I nie usłyszymy specjalnej piosenki Jake'a. Czy pomożecie nam odzyskać gitarę? Świetnie! Pamiętajcie, żeby wypatrywać złotych dukatów, kamraci. Kiedy razem rozwiążemy jakieś pirackie zadanie, one się pojawią. Zbierajmy dukaty i wrzucimy je do skrzyni skarbów. Jocho naprzód!